da a chroeso i'r gwasanaeth ddigidol. Mae'n hyfryd cael cyd-addoli bore yma. Mae'n fis Mai, sydd ond yn golygu un peth wrth gwrs, sef Wythnos Cymorth Cristnogol. A fi'n siŵr bod chi gyd yn edrych mlaen i gyd-addoli, am mynd i boreau, coffi a blasu y danteithion fyna, cymryd rhan mewn teithiau cerdded noddedig, casglu amlenni o ddrws i ddrws. Wel, falle ddim, ond un peth yw bod Wythnos Cymorth Cristnogol heb cael ei ganslo. Mae'r gwaith yn parhau, oherwydd yr amgylchiadau. Mae'n wythnos go wahanol. Mae'n gwaith fel elusen yn parhau. Mae'r angen yn parhau. Mae'n gwaith o gyd-sefyll gyda'n brodyr anchwiorydd tlotaf yn y byd yn parhau. Yn ystod yr amser yma gyda'n gilydd, fe gawn ni amser i wrando, i ganu, i weddio, a chofio a chydnabod ein bod ni'n rhan o gymuned byd-eang a bod galwad Crist i helpu'r tlawd yn parhau, hyd yn oed yng nghanol y pandemig. A un peth sydd wedi dod yn amlwg dros yr wythnosau diwetha yw bod y coronavirus yn effeithio ni gyd. Ond un peth amlwg arall yw taw cariad sydd yn ein uno ni i gyd. Ni gyd yn gymdogion, cartref ac oddi cartref. Ni gyd yn mynd trwy y pandemig yma gyda'n gilydd. A gobeithio bod yr hyn ni'n profi gyda'n gilydd yn ein uno mewn mawl a gweddi fel un teulu dynol. Ar wahân, ond gyda'n gilydd fel y petai, y myd Duw, ein cartref cyffredin. Gadewch i ni weddio ar gychwyn y gwasanaeth te. Dyw'r ddeiar gyfan, bydd gyda ni nawr ym mhob un o'n cartrefi wrth i ni gysylltu a'n gilydd. Adeilada ni yn di-ysbrydol, yn offeiriadaeth sanctaidd, yn cynnig aberth mawl derbyniol i ti. Trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig a ni a chawr. Amen. Yr emyn gyntaf hoffwn ni ganu yw yr emyn mor fawr yw cariad Duw y Tad. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Oes neb all ddirnad maint ei boen pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. A'i twyllwch didew drwy y tŷ mwyn i'n gael tangnefedd. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb all
dim am frostaf yn ddwmwy, na dawn, na dim trwy cread, am frostio na fy Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad. Diolch a mwy am brofi ras, pam fi miwn ond amau rodd, mi wneith ddim I heiddi hyn, I Aberthef am Crynogol. Emyn hyfryd yn ei atgoffa ni o gariad Duw tuag ato ni yn ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch ni weddïo unwaith yn rhagor gyda'n gilydd. Y gweddïo gweddi sydd wedi cael ei baratoi gan Gymorth Cristnogol. A fe allwch chi ddod o hyd I sawl weddi pwrpasol ar wefan Gymorth Cristnogol. A cyn I ni weddïo, atgoffa ni o eiriau yr apostol Paul yn 1 Corinthiaid 13. Mae cariad bob amser yn amddiffyn. Mae bob amser yn credu. Bob amser yn gobeithio. Bob amser yn dal ati. Bydd cariad byth yn darfod. Dduw cariadus, cryfha ein bod gyda'r cariad sy'n cynnal popeth. Hyd yn oed pwysau'r pandemig hwn, hyd yn oed y chwilio manwl am symptomau a'r disgwyl hir iddynt fynteibio. Yn gwylio a disgwyl, gan gadw'n llygaid arna ti, a gofalu am ein cymdogion ymhell ac agos. Gosod yn ein henaid brau y gred a'r gobaith fod popeth yn bosibl gyda dy gariad creadigol. Y gall dieithriaid ddod yn ffrindiau. Y gall gwyddoniaeth ganfod yr atebion. Y gall adnoddau gael eu rhannu'n deg. Fel bod pawb ym mhobman yn cael yr hyn sydd ei angen. A bod y gariad na wyr ddim am ffiniau yn bwrw allan pob ofn a hunanoldeb sy'n rhannu. Bydde dithgariad sydd byth yn darfod ein cysuro, ein nerthu a'n harwain llys pawb ac gogoniant I Dduw. Amen. Daw darlleniad bore yma o Salm 31 a fyddai'n darllen adnodau 1 I 5 yna 15 I 16. Dwi'n troi ata ti am loches o arglwydd. Paid gadael I mi gael fy siomi. Rwy ti'n gyfiawn, felly achub fi. Gwranda arna I, achub fi'n fian. Bydd yn graig ddiogel I mi, yn gair lle byddai'n hollol saff. Ti ydi'r gair ddiogel yna. Ti ydi'r graig. Cadw dy enw da. Dangos y ffordd I ni ac arwain fi. Rhyddha fi o'r rhwy sydd wedi cael ei gosod i'n dalu. Ie, ti ydi fy lle ddiogel I. Dwi'n rhoi fy mywyd yn dy ddwylo di. Dwi'n gwybod y gwneud I fy rhyddhau hi achos ti o arglwydd ydi'r Duw ffyddlon. Dwi yn dy ddwylo di. Achub fi o afael y gelynion sydd ar fy ôl I. Bydd yn garedig a dy was. Dangos mor ffyddlon wyt ti. Achub fi. Dwi'n fan mawr o'r salmau. Maen nhw'n onest, maen nhw'n greadigol, maen nhw'n ddyrchafol, maen nhw'n llawn angst, yn llawn mawl,
yn llawn diolchgarwch, yn llawn emosiwn, yn cynnwys holl deimladau y natur ddynol. A daw'r salmau hyd yn oed yn fwy perthnasol, fi'n meddwl, yn ystod y cyfnod yma, pryd ni gyd yn delio gyda'r pandemig y coronavirus. A mae'n werth i chi ddarllen Salm 31 ar ei hyd, ddim jyst yr adnodau y ddarllenau sy'n gynnau. Dyw'r cyd-destun ysgrifennwyd y Salm ynddi, dyw ddim yr un peth a'n cyd-destun ni heddi, ond eto gyd mae yn cyfleu teimladau gonest o alar a gofid y mae nifer ohono ni yn ei teimlo ar hyn o bryd. Mae adnod 24 ei hun yn un y gallwn ni fyfyrio drosti wrth i'n ddisgwyl ar yr arglwydd am nerth a dewrder byddai fer arall yn anodd i ni ei profi. Byddwch yn ddewr a hyderus, chi sy'n credu y bydd yr arglwydd yn eich ateb chi. Mae'r salmydd yn gweddio. Fel ag y gnawn ni nawr, am ddiogelwch ac am ddiffynfa Duw, i'n cadw rhag yr hyn sy'n gyddiedig a sy'n anweledig i ni, ond a fyddai'n bygwth ein bywydau ni. Salmydd yn neud hyn yr adnodau 3 a 4. A mai gweddi unigolyn yw Salm 31, mae'r salmydd yn ysbrydoli gweddi ar y cyd ar gyfer y gymuned fyd eang. Ti ydy'r graig ddiogel yna. Ti ydy'r gair, cadw denw dad, dangos y ffordd i mi ac arwain fi, rhyddha fi o'r rhwyd sydd wedi gosod i'n dalu. Ti ydy fy lle diogel i, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Mae'r gweddi yr unigolyn yna yn weddi i ni gyd ar draws y byd ar hyn o bryd. A yn ystod y dyddiau hyn o ynysu, pryd mae'n rhaid i ni gilio i gestyll, i ceiriau ein cartrefi ni os liciwch chi. Falle bod yn gyfle i ni ddeall o'r newydd beth yw a pwy yw Duw i ni fel amddiffynfa, fel castell, fel cair, y llecyn diogel hwnnw, yr ydyn ni yn troi ato mewn cyfnod o brawf. A wrth i ni ystyried Duw fel amddiffynfa, fel castell, fel cair, nid amddiffynfa sydd yn codi gwrthglawdd yw Duw, ond castell a cair sydd yn cryfhau, sydd yn atgyfnerthu, sydd yn ein galluogi ni i ofalu am ein cymdogion bregus, cartref ac oddi cartref, o bosib yn rhithriol neu o bellter diogel, neu o ochr arall sgrin cyfrifiadur neu tablet. Mae yna rhywbeth gonest iawn yn y gweddiau galarus hyn, sy'n mynegu teimladau go iawn i Dduw. A mae hyn yn dangos i ni, yn ydy, bod Duw wir a diddordeb yn ein teimladau, yn ein emosiwn, pan mae pethau'n gret ac yn dda, ond hefyd yn benodol fan hyn, pan ni'n dioddau. Dioddau yn ffisegol, yn gorfforol ac yn ysbrydol. Mae hynny'n bwysig i ni gofio yn ydy y dyddiau hyn. Mae'r disgrifiadau am symptomau'r salmydd yn cydseinio gyda'n profiad ni nawr yn ydy. Mi oedd Iesu hefyd wrth gwrs yn troi at y salmau am nerth a chryfder pan oedd yn dioddef. Y 5 adnod yn y salm hon, y mae Iesu yn ei ddyfynnu ar y groes, a mae e'n dweud, dwi'n rhoi fy mywyd yn dy ddwylo di. Mae'r adnod yma yn berthnasol iawn i ni heddi, wrth i ni wynebu'r posibilrwydd y gallai'r feirws fygwth bywyd ein cymdogion ymhell ac agos. I ddwylo tragwyddol Duw yr ydym yn eu cyflwyno nhw. A daw sut ni'n gweld ein cymdogion yn y cyfnod bygythiol hwn i ffocws clir yn adnod 11. Mae rhai wedi gweld hi'n haws gwahanu eu cymdogion a'i trin fel yr arall allai fod yn cario'r feirws, yn hytrach na gofalu amdanyn nhw gyda thrigaredd.
Neu fe allwn ni farnu'n cymdogion am brynu 100,000 o rolls o papur tŷ bach a nwyddau tins, mwy na'i hangen am ei bod mewn panic, heb gofio mai ofn falle sydd yn ei gyrru nhw i wneud hynny. Mae ofn eraill wedi golygu ein bod wedi cau rhai allan o'n trigaredd a'n cymuned, neu hyd yn oed ein cau ein hunan oddi wrthyn nhw, am ein bod ni ofn teulu y feirws. Ond eto, mae sut i fod yn gymdogion da yn greiddiol i wythnos Cymorth Cristnogol. Ni fu erioed mor bwysig gofyn i ni'n hunan sut i ddangos y cariad nad yw byth yn methu i'n cymdogion na'r flwyddyn hon. Mae'r cyfeiriad at ddwylo yn adnoddau 5, 8 a 15 yn ungol i ni heddi. Wrth i ni ystyried fod ein dwylo ni a dwylo eraill yn gallu cynnwys bygythiad, neu'n bod yn colli cyffyrddiad tyner ar ein hysgwydd neu gofleidiad annwyl o gysur. Addas iawn yw gweddio gyda'r un ymddiriedeth a'r salmydd y bydd ein dyddiau yn nwylo Duw, a hefyd am ychubiaeth rhag dwylo gall ein anafu ni. Roedd absynoldeb y cyffyrddiad hwn yn her fawr i gymunedau yn Sierra Leone yn ystod salwch i bowla yn 2014 hefyd. Cafodd yr ymarfer diwylliannol o olchi cyrff y meirw ei atal, am wneud y broses o ffarwelio ag anwyliaid yn llawer mwy anodd a phoenus. Ac fel gwelwn weinidogion ein gwlad ein hunain yn cynnig gofal a gwasanaethau ar-lein i'w praidd. Roedd gweinidogion Sierra Leone yn mynd allan i'r strydoedd i ofalu fod y neges iechyd cyhoeddus holl bwysig yn cyrraedd eu pobl, gan sicrhau bod bywydau lawer yn cael ei arbed. A wrth i ni heddi olchi'n dwylo'n amlach a'n fwy gofalus, gweddiwn ar ei Dduw gynnal yr holl bobl hynny rydym wedi gafael yn ei dwylo, wedi ei cofleidio a'i cyffwrdd. Gallwn hefyd weddio dros y bobl hynny na chawsom erioed mor cyfle i'w cyfleidio, ond ei bod wedi estyn ein dwylo tuag atyn nhw wrth roi'r hyn a allwn trwy ein hamlenni, trwy ein boreau coffi, trwy ein teithiau cerdded noddedig, cynifer o wythnosau Cymorth Cristnogol ar draws y blynyddoedd. Yma yn Cymorth Cristnogol, ni mor ddiolchgar am yr holl ddwylo sydd wedi helpu i godi arian, drwy rannu a chasglu amlenni dros y 60 blwyddyn a mwy diwethaf, ac am yr holl ddwylo sydd wedi gwneud cawl, tywall paneidiau o de a choffi, paratoi brecwast mawr, osod posteri a bunting i fyny, ac wrth gwrs cyfri a anfon yr arian ymlaen tuag atom. Diolch i Dduw am yr holl ddwylo sydd wedi gweithredu mewn cariad dros y blynyddoedd diwethaf. Pobl tlotaf y byd sydd fwyaf bregus i'r feirws hwn. Maent yn llai gwydyn, efo llai o fynediad i ofal iechyd, a llai abl i wynebu'r effaith economaidd. Diolch i'ch cefnogaeth chi, rydym wedi sefyll mewn undod gyda nhw am 75 o flynyddoedd. Byddwn yn parhau i wneud hynny trwy'r argyfwng hwn a thu hwnt. Yn awr yn fwy ag erioed, os gwelwch yn dda, rhannwch eich cariad gyda'ch cymdogion bregus o amgylch y byd trwy roi, gweithredu a gweddio. Diolchwch i Dduw a gweddiwch dros ddwylo pob un
sydd ar linell flaen, yr ymateb meddygol i'r feirws. Pobl sy'n helpu i achub bywydau yma yng Nghymru a gweddill Prydain. Bydded i'w hamseroedd fod yn nwylo Duw, a bydded i wyneb Duw lewyrchu arnynt. Bydded i gariad anorchfygol Duw fod yn gryfder iddyn nhw. Does dim uchder, does dim dyfnder, allai'n gwahanu o dy gariad di. Dim peryglon, dim ysbrydion, allai'n cymryd o dy law. Rhoddodd Iesu fywyd i fod yn aberthyn ein lle. A nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd all wrthwynebu, does dim byd all ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. O dy gariad tragwyddol di. Does dim iselder, dim anhawster, allai'n gwahanu ni o'i gariadau. Dim anobaith, dim arwolaeth, concrodd dy gariad dros y bydd. A nawr mae Iesu Crist yn fyw. Does dim ac rwystro cariad Duw. A nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd all wrthwynebu, does dim byd all ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. O dy gariad tragwyddol di. Does dim byd yn y bydysawd allai'n gwahanu o dy gariad di. Does dim byd yn y bydysawd allai'n gwahanu o dy gariad di. Does dim byd yn y bydysawd allai'n gwahanu o dy gariad di. Does dim byd yn y bydysawd allai'n gwahanu ni. A nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd all wrthwynebu, does dim byd all ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. O dy gariad tragwyddol di. A nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd all wrthwynebu, does dim byd all ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. O dy gariad tragwyddol di. Dyna emyn gyfoes hyfryd Meilir Geraint o Bont y Pridd yn atgoffa ni a ffocysu meddyliau ni unwaith eto ar gariad tragwyddol Duw y tuag ato. Wel, beth amdani felly? Wythnos Cymorth Cristnogol eleni, beth am droi ein dwylo at y gwaith, unwaith yn rhagor dros ein brodyr anchwiorydd tlotaf yn y byd.
Na, dyw hi ddim yn wythnos Cymorth Cristnogol arferol, ond mae yna dal gyfle i chi roi a chymryd rhan eleni ar-lein ac yn ddigidol. Beth am ymuno â ni nos Iau am gwiz Cymraeg cenedlaethol ar Facebook. Dewch, cyfrannwch a mwynhewch. Mae'n cychwyn toc wedi 8 o'r gloch ar ôl i ni gyd fod mas yn clapio staff yr NHS. Beth am wylio fideos defosiynol dyddiol bydd yn cael ei rhyddhau ar ein gwefannau cymdeithasol ni i'ch ysbrydoli chi ac i ffocysu ein meddyliau ni yn ddyddiol ar yr angen. A beth am roi, wrth gwrs, mae yna gyfle i wneud hynny ar-lein. Gall 30 punt, enghraifft, prynu kit hylendid i deulu yn Myanmar. Gall eich rhodd fynd tuag at adeiladu gorsafoedd golchi dwylo yng ngwersyll fwyduriaid o Rohingya yn Cox's Bazar ym Bangladesh. Gall eich rhodd helpu Cymorth Cristnogol a partneriaid rannu gwybodaeth pwysig a chywir mewn gwledydd fel Afghanistan. Gall eich heilioni chi eleni achub bywydau yn Malawi, ble mae yna un gwely gofal dwys i bob miliwn. Neu yn Sierra Leone, ble nad oes gwely gofal dwys yn y wlad i gyd. Gall eich heilioni chi eleni achub bywydau yn Mali, ble mae yna un ventilator yn y wlad i gyd. Beth amdani te? Beth am troi ein dwylo at y gwaith eto eleni, a datgan mewn gair a gweithred, mae cariad sydd yn ein uno ni i gyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bydd y gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.